Good evening. Madzulo abwino konse kumene muli. Tipatsanepo update pano. Paja tinakamba zokhuzana ndi Trump. Kulirira ndithu maiko aku Europe kuti amuthandize pa nkhondo imeneyi. Iyeyo ndithu kukhala yekha sangathe. Iyeyo ali ndi Israel pamodzi. Ndithu maiko onsewa ali ndithu panopa pakali pano ansala ndi zero. Ansala ndi zero. Palibe dziko limene lapereka ndithu straight answer kuti tikubwera tikhala limodzi, palibe answer imeneyo. Right? Onse it's either ena yankha mwa diplomatic ina mwabukhangati bwanji tingopanga zoti tithetse uteni makuti nkhondo iyi, ena akuyankha ngati amwene iyi singagwira, sitikwanitsa. Ena akuyankha ndithu koma onsewo nkhani yake ikumathamangira ndithu ku zero. Sakumafuna like sakufuna kulani kumenya nkhondo imeneyi kupanga nawo zimenezi. Ndaona nthawi ina kimene munatha kuonako chithunzi ichi, ndena aje wanalemba kuti sikuti palibe kuthandizana, kuthandizani anthu koma khalidwe lanu amwene anthu naipanga meme imeneyi. Khalidwe lanu ndiopoyira, khalidwe ndiopoyira kwambiri. Okay, ndeti fata mwina tingoyang'ana possible reasons, tingoyang'ana zifukwa zingapo mwina at least kuti mna make why maiko wasakukhala tamanga. Iyi tikuti possible reasons, tikuyang'ana zifukwa zimene zingakhale kuti sitikuona kuti ndi zifukwa mumvetsetse pano, koma zimene mwina kutheka pa munthu umapenekera mata asati kumaji fanya kuchakuti zinazululikabe zikapakafuna kuti zilulike, koma mpaka dali pano pa tent yang'anikaye mwina zinthu zingapo zimene zingapangitse kuti anthu amene wawa mwina asapange zimenezi. Choyambirira chino kuti khalidwe la America. Khalidwe la America akuluakulu pakati pa Trump anatumba kwambiri. Mukudziwa soka leso niyo kuti even ku Europe, maiko aku Europe anayamba kumudandaula. Aliyense umangompasa ma tariffs, misongo. Kena koso afterwards kena akwana kuti tikupita tukatenga Greenland. Titenga limeneyo. Mpaka maiko aku Europe osanakhala mmodzi kumata guys akupanga Trump sizabwino. Trump amopyeza maiko aku Europe awopyeza. Makuti. Ife timamenya personal yes. Titenga limeneyo. Trump zinzamanga. So lero akatenga mwacha tenuku pamenepo kapenapo yayi Trump kapenapo yayi maiko aku Europe aonakale kuti akuluwa ndi chipwadza kwambiri. Maiko aku Gulf region, Kuwait, Dubai, UAE, Oman, Bahrain, maiko amene wawa akupangidwa attack. Right? Chofudi mulima base ao, mulima asset ao. Kona America si kusamala maiko amenewa. America si kusamala maiko amenewa. So meaning kuna kuti Iran ilete benuke ku panga attack ziko limodzi la ku Europe. For so ndino kuti in America zasamala ngati sakusamala za maiko enawa. Tabi. China ndicho mwino tungo possible reasons Irani ili ndi mabomba okafika ku Europe. Ilibe mabomba okafika ku America, koma ili ndi mabomba okafika ku Europe. So Irani umenya nkhondo America ndi Israel. Irani pofuna kupanga respond, ikumaponya mabomba kuponya ku dziko la Israel, kumena mabomba ngafikire, komanso ikumaponya ku maiko amene ali around Iran, kumene kuli special zinthu zimene zizi za America. Mimi ngona kuti ngati Europe itakhala yalowa yajoya nawo, sizaona kuti mabombaso azichoka sokani ku Iran ukafika kutiko ku Europe kumeko. Fama bomba walipo. Fanga takupanga attack Israel, ngati akupanga America kumene yayindikirako. Chapter kumene atandikirako sakukwanitsa, koma kumene yayindikirako akumapanga attack. So in also within the range
muli mkatikati muti mabomba atha kufika, mutenga risk, mutenga chiopsezo chimene chichi pamenepo. Possible reasons aona kale kuti no, akuluwa afuna tulowese mu nkhondo imene sitikuyifuna. China ichi possible reason nkutheka fa anakamba kale maiko aku Europe kuona kuti listen guys, nkhondo iyi ndi nkhondo ya Israel, ife sikutikhudza. Remember kuona kuti ku article 5 ku NATO kuli malamulo kuti amene wapanga attack dziko la NATO ndi kuti wapanga attack tonse tikuyenera kupita kukathibula amene ocha, right? Koma NATO yakhala ikuyang'ana kuti no, nkhondo iyi amene wayambitsa ndani? Israeli si membala wa NATO. Israel is an ally, the biggest ally to United States. Israel ni mbali wankulu kwambiri United States, right? Chabwino. So izo ndizimene zikuchitika. So anthu iwo akuona zoti I mean, I think it's izimene sizikutikhudza amene nkhondo iyi anakamba kaleso kuti nkhondo iyi sikutikhudza ife. Komanso even pamene amakapanga attack Iraniyo sana auza kuti akuluakulu tukapanga attack ku munthu anthu kuti pakana NATO ikhale kuti ikambiraneso payoka. NATO ndi organization usati mwaisho choko pazifuka zanu kana munatene mukatenga gulu tenu. So yeah, that's it. Pakati pano issue ina ndina kuti a Trump akhala akumema anthu ndi tiyeni wiki yoyamba a Trump wiki yoyamba ya nkhondo a Trump anayankha kuona kuti nkhondo iyi tawina, period. Week number 2 a Trump anayankha kuona kuti tikuwina, Iranija taigonjetsa bweleza wena. Week number 3 tawa wiki number 3 a Trump akuti afuna help. Sorry. I mean, waje fa video I mean, it's no fun to say. It's no fun to say, right? It's no fun to say. Come on. Week number 3. Okay. Pamene ndipanga edit ndidira hapo. Ngati sindaba yawana ndikuti no, I think you are welcome to laugh. Hey, you are welcome to laugh guys. Ngati ndiba yawana panga edit ovele. Right? Alafuna help. Wathandize. Week number 3. And remember with Trump panopa wayamba kupanga accuse ma TV stations ena, right? Akuti mukumakamba nkhani zotani zokondera situkamba zakhuza ndi ma media ngati malawi cameras chantani. No, akamba khuza ndi ma TV ngati Fox, CNN, BBC, NBC, ngaramene Al Jazeera, akuti mumakamba nkhanizo mukondera zimene zimapangitsa kuti America ziluza. I mean, zimapangitsa kuti zimapereka impact yoyipa kwambiri kwa America. Muka cause damage kwambiri. Eni mugenzo damage yake kuzikhala Iran. Like, so mpakana abungwe wangena zazimene zizi ngati mene makhala ngati chanchani makra akuti afuna achotse ma license ama TV station ena kwalanda ma license awo kwa America ako ati fodi akamakamba khanizo akumoneka zoti sakumasapota America. Komanso afuna achaje milandu ya treason. Treason ndi mlandu ufuna kulanda bome. Ndega amene Iran ifuna ndi bome la America. I mean, sapana mwina kutheka tinene pano kunena kuti America anthuso pakali pano palibe anthu amene challenge Americans mbyo. Like
wamenya nkumabwezera palibe koma pano panthu aziona ino ndine taziona iwalani zimene okay za ma propaganda leta koma ino ndine taziona leto kumenya kubwezerera ti maona so zili ndi impact yaikulu kwambiri anthu mwina sakudza koma ndi pali impact zili ndi impact ina yake zimene zili ndi zotsatira zake zimene zikuchitika maona so mimi ngona kuti poyambirira like anthu amayiona kuti America chikuti mene amankhulano ake sana makuti fema kuti zoti angapemphe chithandizo kuti ten amadziwa ndani zoti nkhono ingafika mpaka wiki number 3 amadziwa ndani popanda even single achievement popanda panga achieve chinthu chimodzi popanda panga achieve chinthu chimodzi palibe kuti mapanga achieve chimodzi kapena muna kuphan supremely ndio na achievement kama zasintha jana palibe right for example mbili wamene kwamfuna ngasintha yani boma sina sintiki boma likwenda limeendera amafuna ngasintha wenda zanyukirira chanchana chichitika chana palibe yeah that's it kapena niyo ngati achieve ngati achievement ilipo imene imodzi imene America abanga achieve kuti abanga achieve ichi mulemba mu comment section tijione kuti zinapita wamene kufa remember zinapita wamene kwa zimene one zinapita wamene apita ukasintha boma 2 biro kwachosa ujen uranium zopanga nuclear 3 pasipa nkhani ya mafuta so zose sizikutheka bomukananga mafuta nkublokedwaso kunkuja right ndimona video pano nena kuti ifeyo anthu amene izoma kukhuzana kwambiri 5% patikhuza 1% yokhabene pajapo koma ina ano zokhuzana kwambiri 10 no anthu sakufuna umezo Trump anapanga ulendo opita ku China sana mu Iran koma anapita ulendo panga ulendo opita ku China kukambirana kuti akaiuza China ali kuti adutse pajapa limodzi like China ndi America akhali limodzi azidutsa pajapa nde China makamaka mayankho ake si olimbikitsa chifukwa China sikuti sikudutsa yayi China ikudutsa China so iwina so ifa ikudutsa apo subwino so ambiri so plus drama yake so ifuneka yulowaso ngati kugoyesera chinchito which is chirukuru development yayikulu imeneyo ku China so China ilibe vuto America ifuna ikulira kulere mozi ndi China hati chabwino tikali mozi apapo achitena China sina blockere China kudutsa bwino nde tribio imene amafuna apitayo a Trump aikansula atisa apitako China ako basi wazo wayo nzoba nanzeruka fa China yoso yankhola kale khala omwe kuti akulo sisiyene izozo fa China ndakakuti tango konza izinthu zikuti basi zikhale bwino izozo zisiyene so mutu wankhani ma allies ma NATO members ose akana akutai kuno ndichopyezo ma Americans wo sanadutse akhala mbali akanga kudutsa nde akauza nana adutse China point mugirani iwo abanga create mess aibitsira ndakufuna azenzawo abwere adzakokole abanga clean iwo aibitsirapo asokoneza ndafuna maiko anzawa Europe ibwere ikhale ngati isesepo basi to clean up the mess after yo abanga mess up azimalize zimenezo maripoti ena amene alosimikizika ndona kuti muchitaba kamene iso probably uja Russia yapempha kuti banji timutenge tizamuthandiza chipatala cha kwathu kuno
ku Russia. I think mwendo manavula mwendo for ma strike at ankaphasa pemidwe pambayo kati yeso anali kumweko. So awutaka mkhoza mweneko we don't know but koma sizasimikizike kuti ndizoonadi kapena ndi rumors chabe. So guys, thank you so much. Adadi amameya kuposa ina lese koma akufuna ithandizo alimwe athandize